Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 14 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Anti-Koripsyon i oule amann bann sarz e azout lezot ankor kont Mukesh Valabhji ek Sarah René. Sekreter Deta dan Minister Finans e Sekreter an Sef Biro Servis Piblik i dir ki sa nouvo striktir saler travayer sekter piblik i viz ver performans kot sa ki travay dir i ganny rekonpanse dapre son merit. Lapolis in dir ki pandan son bann loperasyon, osi bann ki in fer konzwentman avek militer, zot in sezi plizyer lobze ki enkli zouti, bann lobze relye avek lizaz e trafik drog e bann scooter parmi lezot. Prezidan FIFA ki lo en vizit en zour isi in rann vizit Prezidan Larepiblik ki osi patron foutbol Sesel. Touzour dan nouvel, Sheena Labonte i meyer etidyan Lenstiti Teknolozi pour lannen 2022 e in resevwar lakoup Prezidan dan seremoni remet sertifika boner apremidi. Lapolis Lonn i ankor pe kontinyen son lanket dan ka lanmor Gérard Hoareau ki ti ganny fizye kot i ti pe reste Lonn an 1985 e pe demann dimoun pour vin devan avek lenformasyon. Annou aprezan swiv bann detay sa bilten. Komisyon Anti-Koripsyon in enform Lakour Siprenm ki zot pe amann bann sarz kont Mukesh Valabhji ek Sarah René e osi met plis sarz kont zot. Bomaten ankour, Sef Ziz Ronnie Govinden in donn desizyon lo prosedir ki mannyer sa mosyon ACCS pou ale. Sa 14 sarz ki'n propoze kont Msye Valabhji i aprezan fer alegasyon vol, koripsyon ofisyel e blansisaz larzan pour anviron 100 milyon dolar Ameriken ant 1993 ek 2012. I nepli 50 milyon aprezan. Madanm René, li, pe fer fas avek propozisyon alegasyon blansisaz larzan ant 2002 ek 2012. Avoka ki pe reprezant toulede dimoun in endike ki zot pou file mosyon kont sa laplikasyon pour amann bann sarz. Sa zafer i retourn ankour le 27 sa mwan e avoka Msye Valabhji ek Madanm René pou'n ekspekte fini file zot obzeksyon an ekri. Touzour ankour, dan ka lenportasyon drog lye avek bato Baba Ali, le trwa akize in pled koupab pli boner sa semenn. Premye akize i Faiz Ali Mubarak, dezyenm Mickey Barbier e trwazyenm Richard de Letourdi. Gard lakot Sesel ti entersepte bato Baba Ali dan lanmer Sesel an Me lannen pase e dapre levidans, plizyer pake drog ti ganny ranmase dan lanmer obor sa bato apre ki bann manm lekipaz ti'n ganny vwar pe zet serten lobze dan lanmer. Ka in anvoye pour le 27 Avril, kot Lakour i ekspekte ekout mitigasyon premye akize dan sa ka, apre ki i ti'n demande ki en rapor probasyon i ganny fer. Avoka le de lezot akize in fini prezant ka mitigasyon. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, e Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohedeen, i dir ki sa nouvo striktir saler travayer sekter piblik i viz ver performans kot sa ki travay dir i ganny rekonpanse dapre son merit. Zot ti koz avek medya ozordi lo sa nouvo striktir saler e osi eklersi bann konsern. Sa nouvo striktir saler i vin an fors sa mwan. I annan serten allowance ki'n ganny konsolide dan saler de baz e apre en logmantasyon 10% pe ganny azoute lo la. Msye Payet pe demann bann travayer pour verifye byen zot payslip lafen di mwan Avril pour vwar si sanmenm ki zot devret gannyen e si i annan okenn anomali pour met a latansyon bann dimoun responsab. Legzersis payroll la i dan son tranzisyon, pe ganny finalize avek seksyon Trezor pour fer sir ki tou travayer i ganny peye an Avril on time. Me nou pe demann en lapel avek tou travayer gouvernman pour zot osi verifye zot payslip a lafen Avril. E osi, si kekfwa zot bezwen plis klarifikasyon pour zot vwar zot HR ouswa zot direkter ouswa direkter zeneral, zot supervisor, pour zot kapab demann en pe plis kestyon. Nou rekonnet osi ki akoz nou ti pe fer sa travay, dan letan, dan mwan Fevriye, nou ti freeze bann lezot lamannman lo kote payroll. So, nou'n bezwen kapab fer sa akoz parey zot rekonnet ki nou annan apepre 11,000 travayer dan gouvernman, ki nou'n bezwen freeze lamannman lo payroll pour nou kapab fer sa legzersis konpletman e travay avek DICT. So, i kapab arive ki i annan travayer kekfwa ki ti annan en promosyon ki'n arive dan mwan Fevriye, me selman zot pa'n ganny zot nouvo saler pandan mwan Fevriye akoz sa payroll ti'n ganny freeze. So, zot HR pou kontinyen travay pour fer sir ki zot nouvo saler baze lo zot promosyon pandan sa mwan, e baze avek sa mapping out lo nouvo salary table pou ganny fer dan mwan Me. So sa osi, si zot bezwen kestyon, par egzanp, si zot in ganny en let ki'n dir zot kekfwa i annan salary increase ki zot in sipoze gannyen, me selman zot pa'n vwar li dan mwan Avril, zwenn avek zot HR pour kapab HR eksplik zot ki zot pou ganny sa back pay dan mwan Me. E parey zot konnen, lamannman ki nou ti fer avek income tax, any back pay, i pou ganny takse parey sa mwan ki ou ti pou ganny peye. So, i pa pou annan en ogmantasyon dan tax, menm si pou annan en back pay ki pou arive lo saler dan mwan Me. I annan sa long service allowance ki'n freeze. Bann ki pe deza gannyen, i annan nou pe gannyen. Bann ki ti'n sipoze, dizon, gannyen pandan sa letan ki ti'n freeze, in aret lanmenm. Ki pou arive avek sa long service allowance? Gouvernman i depans li 3.4 bilyon roupi dan saler apepre toulezan. Me selman nou kontinyen tann piblik pe dir ki nou le plis service from the government. Ki mannyer nou pou fer sa? Nou bezwen konmans annan pratik ki dimoun i earn sa saler ki zot gannyen tou le mwan. So, i pou annan en sanzman dan fason ki nou fer keksoz, in that, ou konnen sa long serving allowance la, ti la konman en retention. Nou bezwen osi regarde prezan ki kalite ki nou anvi retain. OK? Nou pa pou zis retain. Nou pou, moving forward, we want to retain quality. E ki mannyer nou pou retain quality? Bann ki travay, ki donnen, zot a ganny plis reward, e long serving allowance, basically, avek sa nouvo filozofi, i pou tonbe, i pa pou kapab reste. Sa logmantasyon dan saler pa aplik pour bann lapwentman konstitisyonnel. SS Payet i dir ki i annan travay ki pe ganny fer pour get dan zot ka, e sa i ekspekte konplete dan sa prosen 2 mwan. Kanta bann lakonpannyen paraetatik, pour zot, sa logmantasyon i varye, i annan 3%, 5% e 10%. Lo kote bann state-owned enterprise, baze lo sa legzersis, gouvernman i rekonnet ki i annan en debalans ant saler gouvernman avek state-owned enterprise. Par egzanp, letan ou regard en financial controller dan gouvernman, son saler i pli ba konpare avek en saler dan state-owned enterprise. So, nou'n met propozisyon dapre sirkiler ki nou'n issue, ki nou'n dir ki bann travayer ki zot saler i en pe pli ba, zot nou pe ankouraz state-owned enterprise pour donn sa 10% salary increase. Me tandis ki bann middle management avek senior management, nou'n propoz pour donn zot 5% salary increase maximum e 3% pour bann senior management. Middle management, 5%. Nou konstate osi ki zot pa kapab zis donn en salary increase, zot bezwen vwar si zot kapab afford salary increase. Zot bezwen vwar stabilite pour zot kapab, zot pa bezwen zis regard sa lannen, zot bezwen regard li over medium term, si zot kapab afford pour zot kontinyen donn sa increase ki zot pe propoze. E secondly osi ki nou rekonnet ki i annan bann state-owned enterprise ki donn ogmantasyon saler pandan, in the last 2 years. E nou rekonnet ki i annan ki'n apros nou, ki'n advise ki baze lo zot salary increase ki zot in donnen already, zot pa vwar zot pour afford pour donn ankor. So, definitivman, akoz gouvernman son last salary increase ti dan lannen 2019, e this is where ki nou, as gouvernman, nou pe donn sa 10% salary increase Nou pa'n donnen 2020, 2021 e 2022 e 2023 ki nou kapab afford. Me tandis ki bann state-owned enterprise, i annan ki'n fini donn salary increase, e i annan ki'n donn li by faz, ki'n konmans depi lannen pase, e depi Zanvye zot ti donn sa dernyen faz. E nou rekonnet osi kekfwa, si i annan ki kekfwa letan zot in fer sa ogmantasyon saler, i pa parey kekfwa bann propozisyon ki gouvernman, sa osi zot kapab asize pour zot fer assessment pour vwar si sa diferans pour donnen. Me tousala i baze lo si zot kapab, the affordability of zot finansman pour zot kapab donn sa saler. En lot travay osi ki nou pe fer, par egzanp, pour vwar lamannman ki nou'n fer dan Lasanble avek the Public Service Salary Act, sa increase i pa pou ganny donnen pour bann lapwentman konstitisyonnel. E osi, bann lapwentman, par egzanp, ki ganny stipile dan lalwa, dan lezislasyon, par egzanp, annan mazistra, rezistrar, ouswa CEO ACCS, ouswa annan lezot. E apre, prenan kont bann lapwentman konstitisyonnel, sa i en travay ki nou pe fer ozordi. I annan en komite nasyonal ki'n ganny etabli, e nou ekspekte kekfwa in the next 2 mwan konplet sa legzersis pour nou vwar propozisyon lo kote bann lapwentman konstitisyonnel. So, i en ongoing exercise ki nou pe fer. E nou pou pas sa interview demen dan progranm News Extra ki pou pase 9 er diswar lo SBC 1. Lapolis in sezi plizyer lobze ki enkli zouti, bann lobze relye avek lizaz e trafik drog e bann scooter parmi lezot. Sa i bann lasezi ki'n arive pandan bann loperasyon lapolis e osi bann ki lapolis in fer konzwentman avek militer. Bann zouti i enkli depi sizo ziska gran kouto, plis bann zouti ki lapolis in sezi i enkli bann kouto ki servi lo bato ton. I osi annan telefonn, plizyer bann pti balans nimerik e plizyer scooter e bisiklet. Komisyoner Lapolis Ted Babe i dir ki sa bann zouti ki zot in sezi ti swa lo sa bann dimoun ki zot in pran avek, swa dan zot transpor e osi dan bann aktivite drog e bagar dan kominote. Mon le fer konnen pour dir en gro travay pe ganny fer par lapolis e par militer ki donn nou koudmen dan sa bann loperasyon konzwent. E mon le osi fer konnen pour dir nou pran, nou take stock tou sa ki bann dimoun pe dir, piblik, konman bann dimoun dan lotorite, konsernan louvraz lapolis e langazman lapolis dan bann kominote. Nou pran kont tousala. Se bann plan, anefe, ki'n toultan la pour lapolis swiv, me selman pa neseserman ki toultan ki vin efektiv ouswa ki kontinyelman pe ganny fer. E la mon pe lans en mesaz ki bann zofisye pe tann mwan, nou pran sa ki nou'n tande, pran konsern piblik e annou al dan nou kominote. Asistan Komisyoner Antoine Lenous, ki diriz lafason ki lapolis i delivre son servis, i dir ki sa bann zouti e lezot keksoz ki zot in sezi i pandan en peryod mwens ki en an. Sa i vedir, ler ou pe vwar sa, zis mazinen konbyen lavi dimoun ki nou'n sove atraver pran sa bann zouti ek bann dimoun, akoz si en dimoun i annan en zouti lo li, son lentansyon se pour li koz blese. E menm i annan ki zot, i bann zouti ki i annan ki sipoze reste kot bann zafer pwason, e nou vwar lot dimoun an deor. Sa bann zouti, i annan ki nou pa'n met la, akoz i annan bann kes ki pe al ankour. Nou pa kapab pran exhibit pour nou met li ekspoze. Sa bann loperasyon pou kontinyen, i annan ankor pour nou pran. E nou ti a kontan dir ek bann dimoun koumsa pour dir sa i anmenn lofans, i anmenn prizon ek li, e pou anmenn nou dan kaso 24 erdtan, akoz napa enn sa bann dimoun ki an posesyon sa bann zouti ki nou pe aret ou 10 er bomaten, ou pa kapab account for ki ou pe al fer avek, ki nou pou les ou ale, non. Nou pa pou les ou ale, nou pou donn ou en pti plas pour repoze avek, e nou pou pran ou kouto. Nou konnen pour dir lamazorite sa bann zouti ki zot in servi, bann dimoun ti pe servi li dan en fason ilegal. Ki mannyer zot determinen si parey sa dimoun in sorti fer en louvraz avek en gran kouto, sorti koup ayer, whatever, ki son gran kouto i dan son loto, petet i napa en move lentansyon e i osi pas dan bann Avan ler ki lapolis i aret, OK, in fer ou stop and search, ou'n vwar en zouti. I annan serten enteraksyon ki lapolis i fer ek sa dimoun, me si ou pa kapab donn en rezon valab akoz ou annan sa zouti avek ou. Se la ler kot sa lobze i ganny atrap, i ganny sezi e sa dimoun i ganny arete. Savedir si ou kapab zistifye, then. Zistifikasyon ki sa zofisye i konpran, i aksepte, i vwar ki rezonnab, yeah. So, si par egzanp, mon krwar ti annan ase laz pour mazinen ki bokou petet nou bann dimoun lontan ti kontan fer bann travay fizik, so zot servi zot zouti. Me selman ou pou realize ki nou ti napa en kiltir kouto ouswa zouti Sesel. Me selman sitiasyon in resaman in sanz dramatikman. Ou pou war i annan en kiltir zouti kannif avek nou bann popilasyon. E se sa ki enportan pour nou fer sa bann legzersis parey. E CP Desnousse osi dir ki zot in sezi bokou sa bann zouti dan bann landrwa divertisman, tel parey kot bann diskotek. Parey ou dir, i annan bann madanm ki ganny atrape avek sizo dan diskotek. E petet osi, i annan bann ki zot leskiz, zot dir zot in mars ek sa pour defann zot lekor si an ka zot ganny atake. Still, i lofans dan posesyon. Si ou vin dan disko avek en zouti ki ou lentansyon. Disko vin avek ou lipye pour danse. Me non pa avek en sizo, ki ou lentansyon ki ou vin avek en sizo dan diskotek. Still, nou bezwen pran aksyon si nou vwar ou avek. Lapolis i dir ki laplipar bann skouter e bisiklet ki zot in sezi i bann kot dimoun ki ti lo la in kite taye, swa akoz zot ti pe fer aktivite ilegal relye avek drog, oubyen i bann propriyete ki zot in vole. Lapolis pe lans en lapel avek manm piblik ki vwar okenn zot bann keksoz ki'n perdi dan sa bann ki lapolis in sezi, ki zot kapab vin kot lapolis pour fer prosedir pour reganny zot propriyete. Nou annan osi bann transpor. Transpor ki Bois de Rose, nou annan bann loto. Sa bann loto i pa neseserman enplike dan bann menm loperasyon. Me selman zot bann loto ki involve dan bann lofans ki'n koz lanmor, tou bann zafer. E ankor, i osi, nou pe lans lapel avek bann owners pour zot, nou pe donn zot 2 semenn apartir ozordi. So, apartir Lendi, so, 2 semenn apartir Lendi, pour zot vin tir zot bann transpor. Akoz bann transpor ki nou'n anmase, OK, ou kapab vwar, bann transpor ki nou'n anmase, bann dimoun ki'n al lopital, ki'n ganny bann injury ase serye, i annan bann ki'n brile, ki nou'n anmase, nou'n anmennen, nou'n kit la dan nou posesyon, me nou pe dir tou sa bann owners, vin tir zot loto. Akoz apre 2 semenn, nou pou bezwen fer leneseser pour nou discard off sa bann transpor. Prezidan FIFA, Gianni Infantino, in rann vizit Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki osi patron foutbol Sesel. Osi prezan kot State House bomaten ti Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, Sekreter Prensipal pour Spor, Ralph Jean-Louis, Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ek Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Dennis Rose. Pwen for kot sa rankont, sete ki mannyer FIFA i kapab kontinyen ede dan devlopman lenfrastriktir sportif e sa pou osi ede pour lev nivo foutbol Sesel. An kitan State House, Prezidan FIFA in osi vizit bann fasilite Federasyon Foutbol Sesel, osi byen ki landrwa kot nouvo stad beach soccer pou ganny konstri pour akeyir Lakoup Mondyal an 2025. Pour annan plis detay lo vizit Prezidan FIFA, isi pli tar dan Nouvel Sports. Sheena Labonte, gran ganyan Lakoup Prezidan pour Lenstiti Teknolozi, SIT, i ti resevwar son pri dan seremoni remet sertifika ki ti fer pli boner apremidi kot ICCS. Sirman en moman lazwa pour Sheena Labonte pour ganny prezante sa lakoup avek Prezidan Wavel Ramkalawan. In ganny sa pri pli prestizye akoz depi ki in konmans son parkour kot SIT, in toultan demontre en latitid pozitiv avek en bon konportman kot in toultan pare pour aprann e i pa'n ezite pour reprezant son lekol dan divers aktivite. Mon santi mon zwaye, mon pa'n ekspekte mon pe al ganny sa. La en pti pe plis pour mars dan mon lizye, mon konn, mon tande konn, like, mon non, mon ankor dan sok, mon fale kwa. Sheena in osi dir ki i anvizaze kontinyen son letid lo nivo degre. Pour kapab study ankor pour pli o degre. Mon enterese dan networking mwan, selman ou pa konnen mon kapab war lekel mon pe akoz IT annan en ta kalite field la. Mon kapab enterese dan keksoz. Mon kapab toultan pe aprann nouvo keksoz, konmsi ou kapab fini ek sa, al lot, i annan keksoz pa bon, toultan pe aprann nouvo keksoz, pa zanmen fini. Sheena i parmi 212 etidyan SIT ki'n termin zot letid avek sikse e resevwar zot sertifika apremidi. Housekeeping, chambermaid e kwizinyen i trwa parmi bann louvraz ki lotel Club Med i toultan pe rod travayer pour fer. Se sa bann tel louvraz ki sa lotel ti pe donn loportinite dimoun pour fer laplikasyon pandan en job fair ki'n fer kot Camion Hall. Sa job fair ti konmans 9 er bomaten e ale ziska 3 er apremidi, e plis ki en swasantenn dimoun in fer laplikasyon pour ganny en louvraz kot sa lotel. Sa bann pozisyon ki lotel Club Med ti pe ofer pandan sa job fair i bann louvraz ki lo en baz plentan oubyen part-time. La bann dimoun ti pe ganny sans demann kestyon lo bann diferan plas travay ki sa lotel pe ofer e menm ranpli zot laplikasyon enn fwa ki zot in vwar en plas ki zot kontan. Menm si ler nou ti pase ti napa bokou dimoun, okour lazournen dimoun ti pe vini ant ant, e sa in enkli bann zenn osi byen ki bann en pti pe pli aze. Vin la pour gete si napa bann louvraz ki zot pe pran pour mwan dan vakans, akoz mon dan S5. Mon anvi konmsi travay, akoz mon pe al fini lekol soon. So, pour mon ganny leksperyans dan louvraz, vi ki mon pe al pran STA, including dan tourism. Mon vin gete si mon kapab ganny en job, kanmenm dan laundry, nenport, kanmenm dan public area. Pour mon annan en pe leksperyans, en pe. Par egzanp, lo cleaner, lo waitress, annan leksperyans en pe dan tou. Selman la, aktyelman la, mon kontan fer cleaner. I annan apepre en swasantenn dimoun ki'n vin fer laplikasyon pour en plas travay, e sa dan diferan seksyon sa lotel, tel ki lakwizin, restoran, lasanm, divertisman e lezot ankor. An se moman, lotel Club Med i anploy apepre 429 travayer, Seselwa avek etranze. Nou pe organiz sa job fair pour annan bann pozisyon ki mank nou. E apre nou pe recruit tou pozisyon an vi ki nou annan bann staff ki nou anvoy Lafrans e lezot pei. E nou ti a kontan konnen ki kantite bann dimoun ki enterese pour pran sa bann plas. Club Med pou toultan pe rod travayer akoz nou annan sa sistenm rotasyon. E Club Med, son bann travayer i fer rotasyon ant bann vilaz, e kapab Sesel avek tou bann lezot pei. E pou toultan annan pozisyon ki vakan dan Club Med. Part-time nou rode baze lo lokipasyon lotel. La lokipasyon lotel i o, nou ganny semenn break, lot semenn apre re-pick up. E sak fwa ki lotel i plen, nou pran. Menm si sa job fair in fermen, i touzour annan pozisyon ki ankor ouver. E la dimoun i kapab kontakte sa lotel pour ganny plis lenformasyon. Lapolis Lonn pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon lo lanmor Gérard Hoareau pour vin devan. Sa lapel i form parti lanket ki komann kont terorizm kot Lapolis Metropolitan i ankor pe kontinyen fer pour idantifye sa dimoun ki ti touy Msye Hoareau e tou dimoun ki ti enplike dan sa ki zot in dekrir konman en konplo pour touy Gérard Hoareau an 1985. 37 an pase, Seselwa Gérard Hoareau ti ganny fizye devan son laport kot i ti pe reste dan nor Lonn. I ti zis 34 an letan i ti ganny touye e ziska prezan lotorite pankor kapab konklir son lanket. Lapolis Lonn, pli presizeman Komann kont Terorizm, i ankor pe fer lanket dan sa ka. Zofisye ansarz sa unit, Dominic Murphy, i dir ki deza annan dimoun ki ti ganny arete an koneksyon avek sa ka depi byen boner, en pe letan apre ki sa lensidan ti arive. Trwa dimoun, enn ladan ti ganny trouve koupab pour lofans enplike dan en konplo e sa de larestan ti ganny vwar koupab pour koripsyon. It's quite normal in any investigation, but particularly those really serious investigations, that we regularly review the inquiry to see whether there are any new lines of inquiry that we might be able to follow. In this case, We revisited some forensic evidence. We found some new evidence as part of a review in 2016, and we will have reviewed this investigation regularly throughout the lifetime of the inquiry. That new information has led us to a number of investigations during 2018. Lapolis Lonn pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon lo sa ka pour vin devan pour ed zot idantifye sa dimoun ki ti touy Gérard Hoareau e osi tou dimoun ki ti enplike dan sa ki zot in dekrir konman en konplo pour touy li. It's really important that we try to identify everybody that was involved in a conspiracy to commit this murder. It was very professionally conducted at the time in 1985. But our appeal is really to anyone who has any information that might be linked to Gerard Hoareau, who had a high-profile political interest and personal interest in the Seychelles. And I realise 37 years is a very long time. But over that time, I hope there are people that have some information that might be useful to our investigation and might help us bring this investigation to a conclusion. What happens if there are no new witnesses coming forward then? What happens to the case? Well, no murder investigation that hasn't been solved will be closed. Clearly, investigations always remain open. We are following a number of other leads. We're really hoping that someone will be able to offer some really core information to our inquiry. But if they're not, and of course there is that risk, we will continue to investigate here and we'll regularly review the inquiry and follow any leads that we can to try and identify all of those. Of course, we want to identify who was responsible for the shooting, but not just the shooting. All indications are this was a broad conspiracy to commit this murder, and we need to try and identify everybody that was involved. Non sa trwa dimoun ki'n ganny kondannen pa pe ganny devwale pour le moman, pour ki lapolis i kapab konnen si lenformasyon ki zot pe gannyen letan en dimoun i vin devan i korek e ki siport levidans ki zot in trouve. Msye Murphy i dir ki sa unit pou travay avek lapolis Sesel si e letan i annan bezwen pour okenn lezot lenformasyon. I dir ki zot pe osi servi lenformasyon ki dan domenn piblik dan zot lanket, tel ki lenformasyon ki TRNUC in pibliye. Msye Murphy i reasir manm piblik ki okenn temwen ouswa dimoun ki vin devan avek lenformasyon pou reste anonim. So the first way people can get in touch with us anonymously is through something in the United Kingdom called Crime Stoppers. And there are two ways of emailing Crime Stoppers. One is to go to their web address and follow the anonymous email. And I would just ask that anybody that follows that route writes in the title of the email, SO15, SO15, Operation Edge Court. Or via that website, you'll find, but for people dialing from the Seychelles, that is 0044 800 555 111. That way they'll be able to get in touch with the police and report anonymously. Either that, or if someone's not concerned about reporting anonymously, they may be able to email us directly. It is the Gerard Hoareau Murder Appeal at metpolice.uk. En ventenn zenn in ganny plis konesans lo bann diferan loportinite ki egziste dan maritim. Sa ti pandan en kozri ki brans lasosyasyon ki regroup bann fanm ki travay dan sekter maritim isi, ROMESA, in organize pour bann zenn ki annan en lentere dan sa sekter. ROMESA i vedir Fanm dan Sekter Maritim dan Les e Sid Lafrik. Sa kozri i ti fer kot baz gard lakot Sesel, Perseverance. Maritime law enforcement is very crucial for Seychelles. In what ways? The economy of the country literally depends on the maritime channels to remain open, as about more than 95% of commerce and food coming in the country will come via the Seychelles Ports Authority in the sea lanes that we have. Kaptenn Luigi Loiseau ti enn parmi plizyer profesyonnel ki travay dan sekter maritim ki'n koz lo travay ki zot fer e zot kontribisyon dan devlopman sa sekter. I ti partaz son konesans lo son travay dan Lafors Defans Sesel avek en group etidyan Lakademi Maritim ek en group sorti dan diferan lekol segonder ki annan en lentere pour fer en karyer dan sa sekter. Nowadays, piracy has reduced. What are we dealing with? The number one enemy of Seychelles right now? Drugs. Okay? We have drug runners in the Seychelles waters almost every day. Okay? And who is responding to all of that? That is the Seychelles Defence Forces. Okay? It is our duty to respond and to prevent these drugs from coming into the country. Sa kozri form parti aktivite kontinyel ki lasosyasyon ki regroup bann fanm ki travay dan sekter maritim, Romesa, pe fer pour sansibiliz bann zenn lo lenportans en karyer dan maritim. Premyerman, i a ganny sa awareness, epi sa dezyenmman, sa diferan posibilite bann karyer ki egziste, but osi ganny sa loportinite pour angaze ek sa bann speaker, demann kestyon, par egzanp, ki mannyer sa bann manrmay in fer zot academic background, ki mannyer zot in zwenn sa lentere pour zwenn sa diferan field dan sekter maritim, osi ki bann constraints zot in gannyen sa bann dimoun, e ki bann loportinite ki sa i a vin demen konman en konsiderasyon pour zot. Apard ki Lafors Defans, ti osi annan reprezantan Lotorite Sekirite Maritim, Lotorite Lapes, Departman Zafer Etranzer, SEPEC, Hunt-Deltel ek Lotorite Por ki ti fer prezantasyon lo travay ki zot fer pour devlop sa sekter. Pandan sa kozri, lanfaz ti osi lo lenportans fanm dan devlopman maritim pour asire ki loportinite dan sa domenn i egal ant fanm ek zonm. Mon pe aprann ki it doesn't matter si ou en madanm dan sa field, ou still annan menm loportinite ek bann garson. Parey la, mon maritim, i annan zis de nou fi dan laklas, e mon war li i ase oke. Kanmenm avan mon ti intimidated, selman mon kapab fer li, mon war li mon kapab fer li, mon'n ariv la, mon pe al fini. Mon pe al fer mon sertifika, mon pe al avanse. Si vre ou pasyon, ou zis intimidated akoz i annan garson, mon ankouraz zot vini, akoz sa bann lezot dimoun ki ou pe travay avek la, zot pa pou fer larzan pour ou, zot pa, konmsi ou rev pa pour zot. Ou anvi fer, ou vini, ou fer. Mon pwen ki mon ti anvi fer pase avek zot, se fer zot konnen ki dan militer, dan Seychelles Defence Forces, i annan en plas pour zot bann madanm, e zis pour zot be courageous enough, vin devan, pran sa premye pa pour asiste nou, akoz nou bezwen bann personnel, e i annan serten louvraz spesifik ki ti pou pli fasil pour nou fer an konsernan sekirite maritim, si nou ti annan bann madanm prezan avek nou. Romesa in osi reafirm son langazman pour kontinyen travay avek son bann partener, pour kontinyen promouvwar lenportans maritim avek lazenes. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC 1. Bonswar.